Hello. Tulaitakin ah live ka bawl mah na. Ok. Live a bawl mah hing mate. Themkhat zan ahih hangin ah themkhat live bawl ni na. Tuni ka gen nop thu pen, tuni ka gen nop thu pen, gen ding a lah, gen ding a lah ci mai leng themkhat case sensitive, a kial kidop huai ka sak thu hi na, a thulu ka piak kidop huai topic ci na, a tom peuhmah in, aw, a sau zaw ka at hi na, na kician ken then kho, a thulu khat veng laih kik ning in maw, a kial na update kik ning in ah, kidop huai ka sakna, gupna kitan thei maw, gupna kitan thei lo cih pen tulaitak Facebook news te, news tuamtuamte kinak gen mahmah in tua. Lungngaih dingin a tua tuni tawmkhat gen nuam ing. A diakdiak kin hawm bang hang hiam cih leh, tulaitakin ah leitungah hih thu pen kilim gen mahmah in. A gen, Mitsak kei ni maw, kipan zom suak lel ni maw. Ina, tua tunai-a a minthang, tunai-a a kigen den, news ahi zong, ai, news hi lo hi, Facebook khawng ahi zong, mimal ten a gen, sia ten a gen, kilim gen mahmah in. Tuni ka gen nop a mengpi, ai kei le thupi a ka lak nop ahi bel, hih topic pen mihing lampang pan hi kei a ci nuam hing. Ai kei le mihing lam i mawhpuak om khol lo ci nuam hi zaw ing. Khatna, bang hanga mihing lampang pan mawhpuak om lo, bang hanga ei a hi lo hoi a, bang hanga kidop huai hiam cih leh, gentehna in siate khat in ah gupna kitan thei lo hi ci-in nasiatakin gen le tua in ah bang lungmuanna khial pia thei hiam cih leh, pawlpi mite dingin ah, aw, tua gupna kitan thei lo, Lai Siangtho tungtawnin ah en lehang a manna ciang zong om. Ahi zong hihte gel, gupna kitan thei ahi zong, kitan thei lo ahi zong, hihte pen a tangthu in ah en ding hi lehangin ah philosophy ci-in ah ngaihsutna hong suak zaw hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu kammal ahi zong, sawltakte kammal ahi zong, Lai Siangtho kammal ahi zong, hih pen Mangkam in ah debatable kici den, kisel ding, ai kei le kinial theih thu hi den ahih manin, tua hangin ah hihte pawl pen ei topic hi lo, mimal topic hi lo, mihingte lampang pan topic hi lo in ah, Pasian i nasep en a veito kha zel hi ci ni. Khatna, hih doctrine, soteriology kici in maw, hih doctrine, gupna thu doctrine tawh kisai pen lian ahih leh, Thuciam Lui ciangciang bang ahih leh, Judahte ngeina upna khat vuah, um ding, zui ding. Tuate James te i Lai Siangtho at dan a mate, sepna pa ding, upna pen sepna tawh lakkhia ding. Tua pen a sep, Judahte i ngeina taktak hi leh, a sep mana zong gupna ngah lawh. Tua dana amau philosophy nei ci ni. A hiang tua Christian era kici in ah, Jesu thawhkik khit, nungzuite hun le nungzuite nunglamah Pauline theology deihtaka a kisin ciang, tua Pauline theology hoihtaka kikankante bang ci hiam cih leh, hih a masa in ah thupi nih om ziau. Gupna thu pen kivei mahmah in ah, pawlkhatte in ah kitan thei ci bang zong, kitan thei lo ci zong, mawhna, original sin kici in, mawhna bulpi mihingte tungah hong tung hi ahi zong, mihingte tungah tua bulpi pen kipuasuk lo hi cih khawng ahi zong, tua dan a debate tuamtuam om in, tuate khempeuh pen lamkhat pan doctrine hoih hi napi in, hih gupna kitan thei, kitan thei lo cih deihtaka i gen ciang, siaten tua dan i gente i vei luat ciang, pawlpi mite dinga Mangkam a stumbling block kici in ah maw, tuk theih nading suangtum, suihpuk, kilot, kipumlot theih nading suangtum hi thei. Bang hang hiam cih leh, den a i gen dan a, gupna kitan thei ci-in a gen kei leh te tua hi leh, aw gupna kitan thei hi mawk ahih cianga i hanciam kul ve maw, tua cih kul ve maw cih ngaihsutna lut in. Mite pen gupna tan ding launa tawh hanciam nopna lungtang nei. A langkhat ahileh gupna kitan thei lo a cih leuleu ciang a laisai, tua gupna kitan thei lo ahih cianga cin, tua ahih maninah siatna hoih lo pen ka sem phial zongin, mi ka that phial zongin, ka thah laitak ahi phial zongin, gupna tan lo ding cih dong cianga a kilak ciang a nih a Lai Siangtho tawh kilem nawn lo. Khatna gupna kitan thei lo na cih kei ciang tua pen Lai Siangtho hong hilh hi lo. Gupna kitan thei na cih kawikawi ciang tua zong Lai Siangtho hilh hi tuan lo. Lai Siangtho gen pen gupna tan ding ahi zong, tan lo ding ahi zong, tua thu khempeuh pen Pasian i, Pasian a, ei subject hi lo, ei topic hi lo. Ahi zonginah a tangthu dan en vat ding ci lenginah a tangthu ahileh khatna a masa inah Pelagius kici hiam, PELAGIUS cinah philosopher te, thinker te maw. Nidanginah amau hunte laina hileh great thinker kicinah second, third, fourth century hun lai-a te, khuamial hun ma deuh a te ci ni maw. Great thinker te, tua lakah Pelagius a kicipa inah bangci dia, eite pen mawhna a om hangin mawhna kipuasuk lo a, eite na freedom of choice nasiatakin nei i manin eite na i upna pen i teel hi a, Jesu pen eima teel hi. Tua i manin i upna pen eima teel ahih manin na deihtelna tawh gupna ngah thei cina, na deihtelna tawh hell tung thei hi teh ci. Tua pen Pelagians a kici a diakdiakin hong pan ahih manin tua pen, tua doctrine ahih kei leh tua ngaihsut, tua sanna pen Pelagianism zong kici maw. Tua lo a dang khatah tua zawh deuh ciang AD 400 pawl inah Augustine a kici, Augustine of Hippo khua mi pana Augustine a cipa inah hong gen leuleu inah eite pen a taktakin Pasian inah na khempeuh thei a, na khempeuh zong ahi ciang khop inah gelkhol hi. Ahi zonginah eite tungah choice teel theihna pen om hi. Cinah themkhat Pelagianism, Pelagius i ngaihsutna sa a kidang zaw. Tua ahih manin eite pen a taktakin full takinah a hoih, a hoih lo thei lo i hih manin Pasian i hoihna, Pasian i hehpihna tawh ama inah hong gelsak, hong hihsak om hi. Cih lamah hong pai in tua pen cih nopna a foundational pen hih gupna kitan thei hi cih foundation pi pen kua kiang pan hiam cih leh Pelagius a kicipa kiang pan pai inah tua pen tuma kum 1700 kim pawl a in pai inah tua pen gupna kitan thei cih idea tua pek pan kipan hi. Tua lo a dang khatah gupna kitan thei lo, ahih kei leh kitan lo zaw hi cih idea pen Augustine of Hippo, Hippo khuami Augustine kiang pan pai inah tua pen tuma kum 1600, kum 1700 bawk ma in hong pusuak hi. Tua tegel idea pen kitukalh lian inah khuamial hun hong pai in, khuamial hun hong pai khit ciangin zong hih banginah idea dang hong pai leuleu in, a diakdiak khuamial hun sungah hileh mi tampi takinah great thinking, ngaihsutna, freedom of thinking, ngaihsutna, suakta taka ngaihsutna te om nawn lo. Suakta taka freedom of speech cih zong om nawn lo. Freedom of science, pil theihna, sin theihna cih zong om lo. Tua ciah reformer te hun ciangah great thinking hong lut kik panin reformer te lakah kua le kua in hong vei pha deuh hiam cih leh a masa inah John Calvin kici inah, Calvinism zong kici inah, Calvin inah gupna kitan thei lo hi cih idea nasia takinah hong tan inah, five point of Calvinism cih zong om inah tua pen thu nga bang om inah total depravity cih bang ahi zong tua khit cianginah, a Mangkam banginah etsak deuh ding hi leng hih, ama i idea zaw deuhte bang hi takah a note daninah zong lakhol lian kengin ahi hang a five point te bang hileh total depravity, cinopna eite nah bangmah thei lo, mawh nei i ciangah telmel om lo, khentat theihna om lo, theih mumal om lo, tua i ciah tua pen eite pen a kihai cip hi, mawhna in hong haisak cip hi maw. Total inability, hih theih mahmah om lo cih pen tua pen John Calvin i idea te nga, philosophy ngaihsutna pite, bangci dia, Biakna thu a ngaihsutna, tatkhiatna thu a ngaihsutna pite nga laka khat. Total depravity khat veivei le total inability kici. Eiten sep theih nei lo, vaihawm theih nei lo, hih theih nei lo. A nihna, unconditional election. Cinopna ciangtan om loin tua ahih manin eite lampang pan pahuanna, kihelna, deihtelna hi loin tua ahih manin Pasian lam panin eite i tawh i hihna tungtawn kinga loin hong telsakna om hi ci-in unconditional election cih khat omsak hi. Tua lo a dang thumte pen a dang khat ahih leh limited atonement. Jesu hong sih pen mi khempeuh ading si hi napi in mi khempeuh adingin a kicing loin a telsa mite ading bekin kicing hi. Cih bang idea te hong lut bilbial in tua khit ciang irresistible grace, nial zawh loh hehpihna khat veivei le efficacious grace, a kicing hehpihna, a vang nei hehpihna, a thahat ve hehpihna cih bangin kici liau lian tua pen hehpihna a kinial thei lo hehpihna cih bang khat hong suak hi. Perseverance of the saint, mi siangte pen tuam hih ngiat, tuam khol ngiat cih bangin ngaihsutna nam ngate hong thuat in tua tawh kisai a panpih nuam lua, a defense nuam lua, theologian khat hong suak leuleu in tua khat pa pen kua hiam cih leh Jacob Arminius a kici pa hong pai leuleu in Jacob Arminius in tua John Calvin i doctrine te a pom lua, a panpih lua ding a, tua laitak a Theodor Coornhert a kici Dutch te theologians mipil khat om in tua pa in John Calvin's idea pawl pom vet lo. A kikupkup leh Jacob Arminius in zong tua idea a pom theih ciang a, aman zong hi mah ve om maw te ci-in Lai Siangtho tawh hong en kik in, tua hi leh Pasian in na khempeuh hong khentatsak ahih leh, tua hi leh eite hai lawmlawm hi leh bang hang a tua leh en tun um kawikawi zel. Ahi zong tua dan question tampi hong om ciang a fine point te pen a san zawh lohna, Jacob Arminius in hong panto leuleu tua manin Arminianism kici in tua ciang a ming pia hi leh thu li om hi. A thu li om hi lo zaw in thu nih hi in tua pen mi a support pi in hih khuamial hun ma in ahih leh Pelagius a kici pa in, Pelagius a kici tam bel thei lian keng in, tua in hong pan in eite in choice i teelna tawh Pasian pen i zuih hi, i pom hi, i teel hi cih lampang bekbek tawh hi in, hehpihna themkhat a tawm tawh kibang ci ni maw, mipite i theihtheih dingin tua idea pen gupna kitan thei hi cih i Prince a tawpat hong hi. Augustine a leu pen Pasian i hehpihna, Pasian i hong vaihawmna, Pasian i foreknowledge tawh vai khempeuh kihawm hi a, tua ahih manin Pasian hong hihsak hi zaw ahih manin eite i hih hi zaw loin, eite i teel zong hi zaw loin ci-in gupna kitan thei lo i a tawpha pen Pelagius le Augustine of Hippo pan hong kipan in tua Reformation ci-in kipuahphat hun, khatlawh hun a kici sia diam, tuma kum 400 lai pawl in Jacob Arminius le John Calvin in hong pan in tuate gel i amau i sang a san theih ciang doctrine tampi tak hong pusuak in ka cihnopna hi takah hih topic i gen ciang siaten hih peuh hong gen kik zel uh leh i tam gen luat leh bang hong om hiam cih leh doctrine, biblical doctrine sanga philosophical doctrine pen thih zaw. Jesu doctrine i ci diam, Christology ci ni maw? Jesu doctrine taktak pen ama a hi lel in mihing lampang pana i khensak phei ding hi khol lo. I tan theih le zong, i tan theih kei le zong, tua pen a sem pen Christology, Jesu doctrine ahi ding thupi. Ei in ei doctrine dan khata, ei theih dan khata, ei hawm dan khata i gen loh ding. Tua khat tua pen tuni a ka gen nop a tam hangin, ahih kei leh ka gen nop a om hangin tam gen luat zong kul ka sak loh topic khat hi in, a kigen luat mana ka lunghimawh. Bang hang hiam cih leh hih huhau in nidang in khuamial hun sung panin pawlpi pan a pusuakte pen pawlpi in zong Inquisition ci-in a kibawlsia hi. Tua a bawlsiat khit ciang tua sungah Reformation te lakah a minthang pen Calvinism minthang zaw in, Arminianism hong hat leuleu ciangin Calvin a pom theiten, John Calvin i idea a pomten Arminians te bawlsia leuleu hi. Mihingte pen khang tawntung kibawlsia kawikawi hi. Tua cianga i khamtung ahi zong, inn lam ahi zong, piangthakte le piangthak lote ahi zongin kisimmawhna, kisuksiatna, kisukna tampi tak a om den hi a. Ahi zongin hih takah ka gen nop pen, hih topic pen gupna tan thei maw? Tan thei lo. Gupna tan thei lo maw? Tan thei. Ei a hi lo, Khristo, Pasian a, Jesu a, hih pen soteriology, tatkhiatna thu hi in, hih tatkhiatna thu ah ei vaihawm hi masa lo zaw in ah, i up ding ei lam pan pen a kikal, hong kikal pen up ding kikal. Na tan thei, na tan thei loh tua pen nang freedom, kikum thei, ngaihsun thei, ahi hang nang i topic, nang i subject hi lo. Ei i subject hi lo. A subject nei taktak ahih leh gupna a pia ding pa, gupna a tansak ding pa, gupna a tansak lo ding pa pen Khristo. Amah bang hang hiam cih leh Jesu pen Calvary tungah a si bek na hi loin, Jesu pen a thokik bek zong na hi loin, amah pen John Calvin in zong a updan a, Arminius in zong a updan a, Augustine in zong a updan a, Pelagius in zong a updan a, Jesu pen Topa bek zong hi lo, kumpi bek zong hi lo, amah pen siampi zong hi lai, amah pen mi khempeuh mawhna a maisak thei, mi khempeuh mawhna mai kei hen zong a ci thei, thukhen mangpa zong na hi cianga, tua cianga hih gupna tan thei maw, tan thei lo cih subject pen ama ah, siampi lianpa ah, Melchizedek suan banga, Melchizedek banga siampi a sem, todang tung zong a kai a kul lo. Ama sisan khatvei a buakna tawh, ama nunna khatvei a piakna tawh, siampi a tawntunga siampi a sem Jesu a hi in ah, ei a hi lo. Mimal deihkaih ding hi lo. Siate gengen ding zong hi lo. Siate in hih theology a gengenna mun pawlpite na en leteh kikhih le lai ve. Ahih kei leh kisuakta le lai ve. Kikhih le suakta pen a hoih hi lo. Siate gen ding le mipite in i gen theih ding thu pen, na thugen in mite Jesu kiang a tun hiam? Na thugen in Jesu le mite a kihalsak hiam? Lunghihmawh om. Deih, gentehna in siate in ah gupna kitan thei lo hi cih bekbek radio talk ah, talk show ah hong gengen leuteh thu um laklawhte a dinga tampi takin gupna tanlawh ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh amaute in tua veve le i ut bangah i gamta kei de maw? Tua dinmun zong tung thei. Pawlkhatte in tua leh ama sungah upna om nai lo hi ven, tua hang ahi ve zong ci mai thei. Hih human nature pen Jesu hong pai kik dong kikhel lo. Tua ciangah depravity pen om lo hi lo, om lua. Total depravity zong hi mai thei, zong hi lo lel thei. Ahi zong om lua. Tua ciang hih nature pen hih leitungah i mawhna, mawhnopna lungtang cih khawng, siatna, siatnopna lungtang cih khawng, elna, elnopna lungtang cih khawng, hazatna, hazatnopna lungtang cih khawng, demna, demnopna lungtang cih khawng, vantung nangin ah a om hi in tua pen siatna pen leitungah om lua. Ahi hang tua lakah consciousness, ngaihsut theihna om lo maw? Om leuleu. Tua hangin ah, mite in ah hihte pen, hih topic te pen pulpit ah tampi taka gengen dingte hi lo. Seminar khawngah zong mipi a gengen ding hi lo. Seminar lakah Bible seminary, theological seminary a kikup dingte hi. Talk show khawngah gen ding hi lo. Tua khat ken a hiang ciamteh a cih pen pa lo maw? Ciamteh cih bel ahi a ci hi lo. Zong khialteh a ci zong hi tuan lo. A hiang opinion, ahih kei leh kei doctrine, kei upna, Lai Siangtho ka san danah, Jesu gen kammalte ka san danah, hih tatkhiatna, soteriology ahi zong, once saved, always ahi zong, khat peuhpeuh ei doctrine hi lo, ei a hi lo. Tua Calvary tungah a nunna hong pia pa i sep hi in, amah hong nunna hong pia bek hi loin, amah thokik in siampi sem lai ahih cianga, mite a ding hong thumsak ahih cianga, ama nasep hong tansak le zong ama hong tansak, hong ngahsak a hong tansak kei le zong ama hong tansak lo. Lai Siangtho in ah hih sunga, hih laibu sunga a kibehlapte peuhmah pen na behlap mawkmawk uh leh hih mawhna tu, bawlsiatna, mawhna hong kibehlap dinga note thuak ding gol ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho sungah hih sungate a lakhia na om uh leh note zong vantungah gupna na ngah loh nadingun na nunna hong kilakkhiatsak ding hi ci ahi ve. Tua hi ciah tua pen Pasian kammal hi in, tua pen Lai Siangtho kammal hi in, tua hi leh tua tawh kisaite pen pulpit pana taya haw luat ding namte hi lo. Talk show a taya haw luat ding nam zong hi lo. Lai Siangtho Bible student, Lai Siangtho a sin ngiat seminar kahte kiang ciangah nupi naupang laka pua pum ciakciak namte hi lo. Kikup tangtang, mimal nih le thum kikup tangtang namte hi in, ahi zong tua zong ei subject hi masa loin Pasian subject hi zaw gige. Ei subject, ei calling, pastor te calling pen, do you bring disciple to Christ? Nungzuite Jesu kiang na paipih hiam? Do you take away disciple away from Christ, away from the cross? Nungzuite Calvary pan na kaikhia hiam? A zenzenin na thugenin, na tangkona in nungzuite tapidaw, nidangin a khamtung mi khempeuh pen Kawlten bangci dia ka yinte na Pasian thu hong hilh ahih cianga, Kawlpau tawh hong hilh ahih cianga, Khristian khempeuh pen tapidaw kici ve maw? Tapidaw, tapidaw, tapidaw. Ei bang i neu lai bang thei la, la khiatna bang kithei lo zuzen. Tua nungzui tapidawte na pastor hihna tawh vantung gam lut ding kim lai kongkhak a daldal na hih leh nang pen anti-Khazih hi teh. Tua nungzuite Jesu kiangah a pai nadingin lamlaka Jesu kiangah a tun, Jesu khephung a tun takpi na hih leh nang pen Khazih lungtang a pua mi hi teh. Tua hi in gupna tan thei maw, tan thei lo pen ei topic hi lo, ei a hi lo. A hong sipa, a thokikpa, vantunga siampi a lian a sempa, Melkhizedek banga siampi ahi tawntungpa, ei a ding hong thumsakpa a hi a. Isaiah a lian 11 a neu 50 le, 51 a neu 11. My righteous servants judge according to his knowledge, cih kammal om ahi ve. Ka midik ka nasempa cihna Pasian, Pa Pasian, Yahweh ci ni, Pa Pasian kiko inah Yahweh dang khat kiangah, a tapa a nasempa kiangah, a tapa a nasempa thu tawh kisai a genna ah, ka nasempa Yahweh dang khat ahi Joshua inah ama i theihna tawh thu khen hi, ci ahih ciangah ei hong kidong lo. Tan thei, tan thei kei cih question dotna nang a pia ding hong kicial khol lo inah, Jesu kiangah tua nungzuite na paipih hiam? Jesu kiang pan tua nungzuite na lakhia kha hiam? Tua pen, tua dotna pen pastor-te kidot det ding hi. Tuni tua ciang ci ni. Topa inah i gen khialh a om leh hong maisak ding hi a, i gen hoih a om leh sathau hong nilhsak ding hi. A zate lungngai khawm ni. Pasian thu pen mawk ciak kei ni. Mi zong thu khen se kei ni. Pastor-te zong khen luat zong kul tuan kei. Ahi hang pastor-te in khat veivei a thu gen ding uh a gen lo a, gen loh ding a gen hun zong om kha thei mah ding hi. Kha se kei ni. Jesu khephung i zot ding. Jesu singlamteh i puak khak ding. Ama khak pen zang. Ei a i puak kankan cianga tua dana gupna tan thei, tan thei lo cih khawng tawh kibuai hi. Topan thupha hong pia ciat ta hen. Amen.